yafuna esikoleni kodwa unokwazi kuba umamakho okemkile jonga ngolesi ngapha namhlanje kungumfu umamakho akekho kwalapha umamakho ubhizi into ayaziyo ngomnqilo wena uzoyanjani esikoleni ngenento yonke Is that the only reason you were kuphelile ngokukathi? Okay ke, how about si-adopt ke? Mhlawumbe izinto zizoba ngcono. Bendlula isidrado then kwakunto into ethi qatha uba mandingena apha kulomzi. Ndisuka ngaphayana extension 4. Bendicela nje indawo yolala for namhlanje ndizokusolokilisa noba ndyanga. Ufuna nje indawo yolala ndizawuhamba ngomso. Sisi. Olive. Sorry, uthi ungubani igama lakho? Black. Kutheni uhamba nomntana kubanda kangaka phandle? Kubani igama lakhe yena? Ulikani. Ukaba? Kowam. Kasenhle masambe sombeka ngaba sizabuya sithatha. Okay. Sis Mandisa allowed me to stay kwindlu yakhe and I was happy. She did everything for me as if I was umntanakhe. She spoiled Likamba as if it was her own son. She told me ukuthi umyeni wakhe dumped her because she refused chemotherapy since she had cancer. Her beliefs were that her cancer will be cured through her praying. And I told her many times that she must go for a treatment, but she was stubborn. Ndaphela ndimyeka. Andimazi how long she had cancer. And bekucaca bakudala ngendlela athetha ngayo. I also found out ukuthi uminqweno umntana wakhe died in 6 months due to breathing issues. These two affected life wakhe nomtshato because she says her behavior changed towards abantwana bomyeni wakhe. Nam in 3 weeks ndihlala naye I changed. I became moody and lazy. I don't know what was happening to me. Is it because bendi happy kakhulu? Or I was afraid that this is a fantasy, I might lose this life. ayinjele yathi noba kunjani endlini sis akunje lapha sis umntana lo lendenza yona na yo ayisuka yo nana kunjani apha xa kunje kunjani jonga izitya zimdaka fana noba ndihlala ndedwa kumele ndiphinde ndipheke futhi ndiyazama mna ukuba alalekile umama aphinda ayaziyo kubhizi kunxile okay bekuba ngcono ukuba mna ndiza nemali osogqiba umama akapheke yena ulanga ubhizi nje uhlala apha endlini ubukelele endlu imdaka hayi mani ndilinene mna mani ufuza abantu ulanga xa enje idiniwe mna ndisuka emsebenzini kumele ndiqala imbiza phantsi endaweni uba ngendisitya yo hayi suka ya lambile langa uzibona ozoyitya yintoni ozoyitya langa ya into yaziyo ubhizi ulambile endaweni uba ngokufundekela umamakho ngaloo nto umamakho ubhizi uyasela yena phaa unqalela mna ngaloo nto ndiyazama langa ukuba ulalutyile wena kodwa wena hayi suka manilanga ndithiniwe mna yile nto andihamba ndolala lwanele yazi ndiyayicinga ngondisuka emsebenzini uba iphelile le veki and then ndandishilo apha kuba uyakhumbula kakuhle uba ndiyagxotha ngoku yazi uba kunzima uba ndigxothe kodwa ke kuyanyanzelekile uba ndigxothe maybe phaa ndiyomfumana umntu ozokwazi uba agcine anginike uthando kuba ufana noba ulifumane kunye wakho uthando ndonele langa ndonele nyani kodwa lanzama
kodwa andiyiboni imizamo yami. Ndiyagxotha ngoku, ndicela undiphumele phaa ngaphandle. Andiyazi uba uzohlala nobani phandle, kodwa ke maybe bakhona abantu abazokuvela shem kuba usemncinci wena. Nyanzelekile langa uba untsibele laa mgubazi. Namhlanje uzolala phandle kanye uzozibonela ngokwakho uba uzolala phi. Ndiyakuthanda kodwa langa. Uhambe kakuhle sana langa. Ndikufisela okuhle kodwa apho uya khona. Umama wakho ndizozitshisa ezakhe impahla kuba ke nawe uyambona umama wakho linxila khonto engcono akazilanga kuba umntu ozeleyo ndiyazi uba ugcina umntanakhe safe. Hayibo, Yelanga, ishano ba le bag. Yelanga. Ivideo invite nalo umphakathi walapha even ngumphakathi onenhliziyo enhle akuncede ukwazi nawe ufuna xa useless eyake ebuzubuzi uthi ufundile ta abufundile ngokubaleke nento zakho zesikolo usiyele ntoni ngowuphi ngo abona mna langa abe ndifundile yo ngenendlu enkulu thinezinto eziyi-5 besizohlala soyithulanga bekwipuli simane siphuma langa sekwendawo endawo zama abelungu langa uyayibona besowuhamba langa singahlala apha abanapha yafani ngathi wonke umuntu olapha uyasokola qha abafuna uyibonisa loo nto mna ngenendlu enkulu ndinezindlu eziyi-2 ezidibeneyo yho buzumzubuke wayibona laa ndlu njeya ayiboni izinja zam bengusnoopy bengubanam biza langa thanda uthululanga bata ngena ukude ngo wena ulapha nango apha ngathi asifundanga soyithula sobuzibalisene into zakho zokufunda thina.
Langa. Langa. Khona ngithetha sana into yoba xa ugqiba usebenzisa ithophi nasomdlalo. Sorry. Amanzi lawa wona kuwasebenzise uvasile waklina wasikolo wayinga wachitha amanzi. Ngowam. Kakabani kukho wena kaloku apha endlini. Ndimke apha endlini mna ndishiye wena. Kakabani xa ngengowakho. Kulanga izitya eziyabe ndikucela zona uba zivase izolo. Ndikucela kakuhle izolo. Before silale khawuhlambe ezaa zitya. Sasa ndivuka izitya zisesesinkini. Fika emsebenzini ndiyabuya izitya zisephaa esinkini. Mna funeka ndithi xa ndibuya emsebenzini ndidiniwe ndibuye ndivase izitya kodwa kukhona the whole day apha endlini. Ithini kanti into yakho? Langa. Uyazi uba bendingomnye umntu. Ngekudala ndikruqukile ile behavior yakho ndakukhupha phandle. Uphinde lapho usuka khona. Because ndithetha into eyi-one nawe every day andiyazi uba ufuna ndithethe kanjani nawe. Iyandikuqula le nto yakho uyandihlukumeza kwami. Kunzima uklina jonga kunjani apha phantsi kule room yakho. Jonga ibhedi njani. Umntana uleli kanjani kuwe mqolo. Akho nto ikhathaleleyo uba ucofa le fowuni yakho ungqinityile ugqibile. Iyandistress into yakho ndixelele because awufuni uva. Andiyazi into enzima ukuba mawuthethe nento ikutyayo uzawukwazi uba mandikuncede. Ndiza kunceda kanjani xa ungathethi? Because awuthethi uthule. Uthule okufikile apha awuthethi. And then utshintshile ngoku awunguye laa mntana ufike unguye apha. Andiyazi uba ufuna mandithini. Ayo behavior yomntana oyintombazana le uyenzayo. Uyabona ngoku ndisathetha nawe.